Le jeu du plus gros mensonge. Dans un petit village yougoslave habitait un garçon surnommé Vaurien, qui ne vivait que des farces ou des mauvais coups qu'il faisait aux autres. Un jour, un habitant du village envoya son fils aîné au moulin le plus proche pour y moudre un sac de froment. Avant de partir, il fit promettre d'éviter Vaurien, s'il le rencontrait. Mais au moulin de la plaine, le jeune homme tomba justement sur Vaurien. Alors il alla au moulin de la rivière. Vaurien y était aussi. Courageusement, il prit le chemin escarpé du moulin de la montagne où il n'arriva qu'au crépuscule. Là, dans une grande salle éclairée par une bougie, Vaurien poussait la grosse meule de pierre. Stupéfait, le jeune homme, qui ne connaissait plus d'autres moulins dans les environs, dut désobéir à son père et demeurer avec le mauvais garçon. Ce dernier lui proposa de l'aide. Pas fâché d'en finir au plus vite, d'un signe, le jeune homme accepta. Malheureusement, lorsque le sac de froment fut entièrement moulu, un orage éclata. La pluie était si forte que les deux jeunes gens durent rester au moulin. Alors Vaurien eut une idée. Si l'on fabriquait 2 miches de pain avec la farine, on pourrait les transporter plus facilement lorsqu'il faudrait repartir sur les chemins mouillés. Toujours sans parler, le jeune homme sur ses gardes approuva. Quand les miches furent cuites, il pleuvait encore. Alors Vaurien proposa un jeu. S'il perdait, le jeune homme emporterait la miche de blé qu'il avait faite. Sinon, c'est lui qui la garderait. D'accord, dit le jeune homme, ouvrant la bouche pour la première fois. Ainsi commença le jeu du plus gros mensonge. Vaurien prit le premier la parole. Il raconta une longue histoire sans queue ni tête et parla jusqu'à ce qu'il n'eût plus de voix. Alors ce fut au tour du jeune homme de dire un mensonge. Et voici ce qui sortit de son esprit. Dans mes jeunes années, quand j'étais encore un vieillard, chaque matin je comptais les abeilles de mes ruches. Un jour, je vis que la plus belle avait disparu. À cheval sur mon coq, je partis à sa recherche. Je traversai la mer et rencontrai un homme qui labourait son champ. À sa charrue était attelée mon abeille. L'homme me la redonna et m'offrit un sac de millet. Mais tandis que je chevauchais vers la maison avec mon coq qui se reposait derrière, le millet tomba du ciel. Arrivé à destination, je courus annoncer à mon père que j'avais retrouvé l'abeille. Mais mon père, qui venait juste de naître, dormait dans son berceau. C'est alors qu'on me demanda d'aller chercher de l'eau bénite chez le bon Dieu. Mais ni mon abeille ni mon coq ne pouvaient voler très haut dans le ciel, qu'il me fallait attendre. Heureusement, le millet tombé sur la terre avait poussé jusqu'au nuage. Je pus escalader une tige et arriver au ciel. Le bon Dieu, qui avait récolté le reste du millet, s'en était fait un gâteau. « Dieu te bénisse !» me dit-il, en me donnant une burette d'eau bénite. Je voulus redescendre par ma tige de millet, mais un orage et une inondation l'avaient emporté. Alors je vis que lorsque j'étais assis, mes cheveux m'arrivaient aux oreilles. Lorsque j'étais debout, ils tombaient sur le sol. Je les coupais donc un à un, les attachais et fabriquais ainsi une corde pour retourner sur terre. Comme la nuit tombait, je fis un nœud à l'endroit où on me trouvait pour m'y reposer. Mais un des cheveux cassa et je tombai en chute libre pour atterrir dans notre champ de céréales fauché par des hommes en sueur. Rouges, tant ils avaient chaud. Je courus à l'écurie chercher notre jument longue de 2 jours et large d'une matinée, et dont le dos se couvrait de saules dès qu'on l'arrosait. Elle fit de l'ombre aux faucheurs qui purent travailler sans peine. Tandis que sur la montagne le soleil se levait et que Vaurien dormait, le jeune homme arriva au bout de son récit.
il saisit les deux miches, les attacha solidement, l'une sur son dos, l'autre sur sa poitrine, et passa en souriant près de celui qui, pour une fois, s'était laissé prendre. Puis il s'en fut, joyeux dans le matin frais. C'était lui qui avait fait le plus gros mensonge.